COVID-19 Immediate Update. Barangay Tetuan, amoy ahora el barangay na ciudad de Zamboanga que tiene el de con todo alto active cases de COVID-19 este mga tiempo. Fuera con el active cases, el Tetuan también el tiene de con todo alto número de mga COVID-19 patients quien despedí por causa na complicación lleva el virus. El barangay Tetuan tiene total de 30 active cases este mga tiempo y el número de mga mortalities na total de 8 personas. El otro mga barangay que alto también el número del mga active cases na enfermedad de COVID-19 amo el mga siguiente. El barangay Santa María tiene 29, barangay Tumaga 26, barangay Pasonanca 26, barangay Talun-Talun 22. El mga barangay también que alto caso de COVID mortalities ta segunda na Tetuan amo el mga siguiente. El barangay San Jose Gusu tiene 7, el barangay Baliwasan tiene 7, el barangay Talun-Talun 6, el barangay Santa María 6. Mientras tanto, base na mas reciente datos del Department of Health Regional Office 9, el caso de COVID-19 na Zamboanga talcanza na total de 1,896, donde 516 aquí el active cases. 1,285 el número del mga quien ya podía man recover, mientras ta mantene na 93 el quien ya sale muerto. Thank you for watching this video. Like us on Facebook for more news update. E-Media Mo official Facebook page. For comments, suggestions, or any concerns, please feel free to email us at emediamo@gmail.com. Subscribe now. Department of Agriculture, Zamboanga Peninsula presents Gulay Testimonies. Siyempre, klase-klase di gulay. Kung talong, katumbal, tomates, frijoles, pati siniritamin okra. Ang mga silman na gulay ta siyempre yo. Na si sige sakal pruta hasta el lugar di suyo medyo edad ya nag el sobre del gastos del mga fertilizer pati medisina tiene kasi sobra na tapo dia kami si comprar cosa necesita como quiere comprar vaca para cuidar tapo dia o falta el el máquina din en tractor compré yo con ese pati lo demás también ta sige pa ka gente kay pagkakatita gente ligar el harvest kay si solo hindi abancha por causa de ese jatun area allí ta pwede kita si ancho por causa del producto tasaka kaya makanamo na agriculture tiene tengkel mana taligamin mana similya kadali sila fertilizer na ayuda kasi kanamon ta pwede tamin asi ancho el area kay el mana similya tadali sila el quedar que el grande ya maduro ya kami mismo ta produce tamin asi para hindi na kita kumpra similya. Department of Agriculture, Region 9. Masaganang ani, mataas na kita. For more information on Department of Agriculture programs and projects, call us at 991-3188 or you may visit us at General Vicente Alvarez Street, Zamboanga City.